Il y a bien longtemps, dans un royaume oublié d'Afrique, un enfant est né avec une marque étrange sur le front. Une marque que même les anciens craignaient de nommer. Son nom était Ndala, fils de personne rejeté par tous, mais porteur d'un destin que même les dieux ne pouvaient ignorer. On raconte qu'il pouvait parler aux esprits et que la terre elle-même frémissait sous ses pas. Mais tout pouvoir a un prix, et celui de Ndala allait plonger tout un village dans l'ombre et le sang. Reste jusqu'à la fin, car cette histoire vraie, venue du cœur de l'Afrique, pourrait bien changer ta vision du monde. Dans un village entouré de forêts épaisses, vivait Ndala, une jeune fille d'une beauté surnaturelle, aux yeux dorés et aux cheveux noirs comme la nuit, mais elle portait en elle un lourd secret. Elle était née d'une union interdite entre une humaine et Mboma, l'esprit ancien des rivières, à moitié serpent, à moitié dieu. La légende disait que les enfants nés d'un esprit et d'un humain possédaient un pouvoir si grand qu'ils étaient maudits par l'équilibre du monde. À l'âge de 16 ans, Ndala découvrit qu'à chaque pleine lune, son corps se transformait en serpent géant recouvert d'écailles d'or. Pour ne pas blesser son peuple, elle se cachait dans la forêt. Mais un jeune guerrier du village, Teko, l'avait suivi par curiosité. Et par amour. Quand il vit sa transformation, il ne s'en fut pas. Il s'approcha et lui dit « Même si tu es fille de serpent, ton cœur est plus pur que tous les miens réunis. Je resterai. » Touché par sa sincérité, Ndala l'emmena jusqu'à la rivière sacrée où vivait Mboma. Elle voulait qu'il demande au dieu de lever sa malédiction, mais Mboma refusa. Elle est née entre deux mondes. Si elle choisit l'homme, elle perdra sa magie. Si elle choisit l'eau, elle vivra éternellement, mais seule. Tiraillée, Ndala prit une décision douloureuse. Elle embrassa Teko sous la lumière de la lune, puis plongea dans la rivière. Son corps s'enroula une dernière fois autour de lui, comme une étreinte d'adieu, puis disparut dans les profondeurs. Depuis ce jour, chaque nuit de pleine lune, on dit que la rivière chante, et ceux qui l'entendent savent que c'est la voix de Ndala, qui veille sur l'amour perdu et les âmes interdites.